poème que j'ai intitulé Mémoire ou songe d'enfance. Comme elle était belle la forêt de mon enfance. Elle était belle, et par certains aspects, elle ressemblait étrangement à ce que j'avais lu sur la mystérieuse forêt de Brocéliande. Enfant, je m'y suis promené de nombreuses fois, par tous les temps, et jamais, à mon grand regret, je n'y ai rencontré l'enchanteur Merlin, Lancelot du Lac ou la fée Viviane. Mais il me faut bien l'avouer maintenant, à cette époque, j'y ai vécu des moments extraordinaires. Ces phénomènes curieux se produisaient lorsque branches et feuillages des arbres se mettaient à s'agiter, alors qu'il n'y avait pas le moindre souffle de vent. Mais le frémissement des feuilles, bercé par un dieu éole invisible, faisait soudainement chanter ma forêt tout entière. Et cette musique intemporelle, d'une beauté mystique et profonde, était la clé qui ouvrait la porte de mes rêves. Et comme par magie, lorsqu'un rayon de soleil parvenait à se glisser subrepticement entre les feuillus, afin de venir caresser tendrement la mousse épaisse qui tapissait le sol du bois, si je pénétrais dans ce trait de lumière, à cet instant précis, je ressentais un frisson indescriptible, et à ce moment-là, mon être tout entier commençait à fusionner avec la nature. Je sentais mon corps se fondre au milieu de tous ces éléments. J'étais tout simplement en parfaite harmonie avec ma terre nourricière, avec ma terre natale. Nous ne faisions plus qu'un. Mélange hétérogène de glaise, d'air et d'eau, qu'une nymphe juvénile mais éphémère malaxait amoureusement, afin de façonner de ses doigts habiles un personnage qui au fil du temps et comme par magie était le reflet de ma propre image. Combien de temps duraient ces moments insolites, je ne saurais le dire, mais d'aussi loin que ma mémoire s'en souvienne, tout ce que mes yeux voyaient, tout ce que mon cœur et mes sens ressentaient, tout ce monde étrange n'était qu'amour, beauté et volupté. Mais hélas, tout a une fin. Comme par enchantement, la lumière du soleil s'estompait doucement, puis lentement, la pénombre gagnait le sous-bois, et cet univers mythique, avec lequel j'étais en communion quelque temps auparavant, s'évanouissait brusquement. Alors, et je ne me l'explique toujours pas, une peur panique me saisissait tout à coup, et sans me retourner, je m'enfuyais de ma forêt à grandes enjambées. Je passais rapidement sous les charmilles, continuant à essouffler ma course au milieu des noisetiers et des herbes folles, dans ce cadre bucolique que m'offraient les hauts de la terrasse. Et soudain, me montaient à la tête les odeurs des plantes sauvages froissées sous mes pas affolés. Me venait aux oreilles le chant joyeux des oiseaux qui réveillaient mes sens endormis par l'étonnante aventure que je venais de vivre. Mais pour que ces heures merveilleuses, ces instants magiques, restent à tout jamais gravés dans ma mémoire, je poursuivais ma cavale en direction de ma fontaine d'argent, cheveux au vent, le visage illuminé, rayonnant d'un bonheur sans pareil. Et tout en courant, je m'abreuvais de la vie à la source de ma terre, et je buvais, jusqu'à en être ivre.